life, eh, you no fit judge o. You never can tell how e go be for the end o. See Osimhen na. See Osimhen. You know, for the past how many days, Osimhen dey go through a lot because of wetin your club dey do am. Your club dey make mockery of am. They even dey put a racist video about Osimhen because he miss penalty. Na him be the first player for the full world to miss penalty. Na him be the first player to miss penalty. Their TikTok admin, na so they put yeye yeye video to make mockery of Osimhen because he miss penalty. The penalty wey he miss no be for final. Na just normal league game. That they say they make mockery of am like say he do one kind big thing. This one na player wey be say he help una win league. Una never win league for how many years? For how many years? The last time una win league na Maradona na help una win league. Maradona don even kpai sef. He don kpai, una never fit win league. Before this boy come help una win league for how many years? But una no still value am. He still even win top goal scorer for inside Italian league. Una no value am at all. Una no value am. The boy dey vex, but una no even show concern. Na we Nigerians dem wey dey give am support because na our own. Na our own, na our pikin. We dey give am support, but una no even care. Today match, Osimhen don still show say yes, things dey body. He don even bang goal today. Don score today match. Even as he dey vex, he dey vex, he dey vex, he still bang goal. To tell you say the thing dey the boy body. Who sabi no sabi. Egbegba. Wetin Osimhen need now na to come Chelsea. Just come Chelsea, we hold you well. We go pet you well. Just come Chelsea. Though we dey get tough time now, but just come. Just come, we'll treat you well. Coco, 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 Coco. I'm a coconut. I'm not a boy, and I'm not a girl. I'm a coconut. I am the coconut, and I'm a coconut, coconut. Penalty, please. Give me penalty, please. Oh, referee, thank you. You give me penalty. Thanks.